Duhereye kuri bilan rero, uyu mwaka, malgré Covid, twashoboye gutunganya inkino no kuzijamwo mpuzamakungu, zimwe zimwe tuzironkamo imidari. Twatunganye ihiganwa, tungaje ihiganwa ngaha rihuza ama club, yabereye ku minsi 2. Abashoboye kuhashika barayibonye, mugabo ndibuka ko haje bake gusumba abuno munsi. Tongera turatunganya n'ihiganwa rya rihuza amashuri mato mato. Ayo mahiganwa uyu mwaka tuzasubiramwo. Twashoboye kuja mu nkino mpuzamakungu muri Championnat d'Afrique yabereye muri Ghana, aho leta yadufashije mbere cyane. Hanini ni leta yabikoze. Tutwara abanonotsi batanu, aba junior bane n'ukuze umwe. Barifashe neza, nta midari bazanye, mugabo ukuze yagize mu ma finale nk'abiri. Turongera tugenda muri akarere kahuza ibihugu 11. Shaka kungana, ndazi ko muvuga football kenshi, shaka kungana na zone ya CECAFA, ko guhera muri Ethiopia gusha ngaha muri Tanzania. Tugenda rero turi abanonotsi bake, kuko twari twateguye ko dutwara 16, hamwe abo dufasha bafasha inkino bozifasha. Ico gihe mbere abamenyesha makuru barazi ko nari nabemereye yuko ntazanye imidari nca ntanga amande. Ico gihe rero uburyo bwa leta ntibwabonetse, n'uburyo bwa Comité National Olympique nabwo nyene ntibwabonetse. Harabayemwo rero gufashanya n'abavyeyi, uburyo muri aba indwi bagiye harimwo umwe yarihiwe 100% na n'umuvyeyi. Kugenda rero twabifashijwemwo na n'ishirahamwe mpuzamakungu, kuko twaje tubandikira yuko ata buryo bwabonetse, baca baratwemera yuko amahera bari bemeye y'amatiki tuyakoresha no mu mahoteli y'abantu. Tugenda turi bake rero. Aho umusaruro nuko twazanye imidari indwi, harimwo uw'inzahabu, argent zibiri na bronze zine. Kuri twebwe vyadushimishije. Iyo turonka uburyo, kumbura iyo midari yari kuza ari myinshi cane. Subira inyuma, imbere yuko tugenda mu Kampala muri zone, abanonotsi babiri bacu bari baparticipe muri Jeux Olympiques de Tokyo. Ku vyerekeye inkino n'izo, mugabo hariho ama activité yandi aba ya fédération, amanama. Bavuga yuko twakoresheje ama assemblée générale abiri, imwe ordinaire n'iyindi élective. Ubu rero hariho komite nshasha itaramara umwaka. Zo murabaza aha tuko turatera imbere, kuko ama fédération agisha ama assemblée générale abiri ku mwaka si menshi, si menshi. Twe n'iterambere, twavuga yuko ku vyerekeye gouvernance, twebwe dufise amategeko duhabwa na Fédération Internationale. Ico bagufasha cose kiba kiririye na score, amanota uronka muri bonne gouvernance. Ivyo rero bica ku mwaka ku mwaka. Dusigaye tuzi amahera baguha n'amanota ubuze kugira uronke 5000 dollars de plus, nibiharuro. Ivyo nibyo bikuru byaranze umwaka uheze. Umwaka uza rero twibaza ko dusumbirizaho mu gutunganya inkino. Hari izo tutazosiba, nk'ihiganwa ry'isi yose buca ribera Budapest muri Hongrie mu kwezi kw'indwi, ku gatandatu gushira ukw'indwi. Ihiganwa ryo muri karere rizobera Dar es Salaam, ihiganwa ryo muri Afrika rizobera Tunis. Aho ntituzosiba. Zotunganya rero n'amahiganwa imwe y'abana nyine hamwe n'iryo mu maclub. Turifuza kuintegra mu maclub yacu, kuko biragoye kugira club ya natation hama fédération vyoroshe. Mugabo turiko turiyumvira kwegera amashuri y'abantu bafise amahera, tubemerere bagira amaclub, kuko murazi muza kahise ka basket yabayeho kubera amashuri. Natwe tuza guca aho hantu kugira école y'abantu bafise uburyo, école z'abanyamahanga, hariho atari make batanguza babidusaba. Ntibazoba baje kuniganira ibibanza muri fédération, tuzoba kugira abana babo bagire amagara meza bacije mu mazi. Nivyo rero kuri bikuru naraye ndaritse kugira uvyumvirize, mubishikirize, turonke n'ababidufashamwo. Ica kabiri ni iyi visite y'umukuru atwara natation, président de la Fédération internationale de natation, bayabreja muri FINA, izina ryitwa FINA shaka gusa na FIFA, FINA FIFA. De cette manière, iyi ni drapeau yabo. Rero ni délégation niniya izoba igizwe na président wa Fédération internationale, président wa Confédération africaine, président wa zone, cane cane na directeur exécutif de la fédération. Byadutangaje tubanye abantu bose bavuga ko baza, ko président aza ni normal, ko azana na birumvikana ko aho agendeye abagabo aho karere bamukurikira, mugabo ko azana na directeur exécutif ni ibintu byadutangaje kandi byadushimishije. Twizere rero ko kuza gutyo ntibazoba baje imbokomboko. Twizere yuko hari ikintu bazosiga ngaha tubafashe neza. Murabizi no mu Kirundi, ufashwe neza hari ijambo ushikiriza, ufashwe nabi hari iryo uri wateguye ugenda umize. Aha n'akamo rero nteye ababidufashamwo, abatwakirira abo bashitsi. Ego, hari bimaze kuboneka yuko bitazogenda neza, kuko umushikiranganji yo mwakiriye si hari ari mu nama makungu, na secrétaire permanent wiwe si hari. Tuca tubaza ati badusigiye nde? Twizere yuko badusigiye umuntu azomwakira. Mbwa yashitse tuteze kumwakira. N'abantu bazana indege yabo, ishobora kuba ari indege ya Fédération internationale canke indege yabo privé, kuko ndabazi ari wa Afrique mu utwara Confédération africaine afise indege yiwe privé, utwara Fédération internationale indege yiwe. Privé bazifise. Twizereye ko na président wa fédération yo mu natation y'u Burundi azoronka indege. Amen. Bari barateguye kuza le 15, bagagenda le 16. Mu nyuma vyarahindutse, imvo ntazo namenye, ko bazoza le 16 à 9h na jet privé, bagenda à 15h. Umukuru w'igihugu twemera ati ko mwakira, kandi nibaza yuko ndacafise icizero yuko azomwakira. Tonasaba yuko bogenda bakongera ku isaha, kuko mwumvise ko ari jet privé. Aha nteye akamo rero cane abanyumva, akamo gashikire nyakubahwa, kandi mwe muramushikira n'ingoga naho mutamubona maso ku yandi. N'icizere yuko ibyo muvuga bimushikira. Azozananye rero n'abantu 10, ababariye bane bakomeye, haba harimo rero n'abasista, assistant wiwe ujejwe iki mu programme y'aba jeunes. Azoba yaherekejwe n'aba nageurs babiri basa nk'abakukurutse uyu mwaka, mugabo des nageurs star b'aba Hollandais bemeye kumuherekeza, bafise programme yo kuganira n'abana batoyi boga. Nk'abo tuva ku kibuga c'indege, bo bashikira ngaha, nibo bazi ivyo bateguye, bababarira bajejwe iyo programme, aho tuzoba turiko turaganira n'abo baperezida bateguye. Bifuje rero kubonana n'umushikiranganji, kubonana n'utwara Comité National Olympique, barifuje no kwakirwa n'abategetsi bo hejuru, barifuje no kubonana na président wa fédération hamwe na komite yiwe. Kuri ico gikorwa nashaka kubatumira, tuzomwakira ku kibuga c'indege ca Bujumbura. N'abo bashitsi babo, duce tugira programme rero yatunganijwe ku kibuga c'indege. Twifuza ko ariho muzoba muri, mubabaze ibibazo, mubabaze n'ikibagenza.